Ярысь тазалыкез кыдатонъя сюрес кемалась кылдӥз ни, сое улӥсьёс асьсэос лёгизы. Но туэ со трослы тунсыкогес луиз. Ёрос администрациысь культурая, спортъя но егитъёсын ужан политикая ёзэт кичӧлтэмъя кылдӥз воркаут-площадка. Лэсьтӥзы асьсэос ик, кытысь мар шедьтӥзы, сое ик уже кутӥзы. Турникъёсты бичасьёс но асьсэос ик вал. Соосты тужгес но егитъёс кельшытӥзы. Девочка молодец. Пиналъёслэсь табере бере уг кылё мӧйыос но. Пенсие потӥ, гуртын уж ӧвӧл, толалтэ. И веразы, что вань группа, ветло заниматься кариськыны пересьёс. Мон юай, можно, мон веразы, лыктэ. И вот ветлӥсько ни тямыс ар. Арлыдоосты ас котыраз Светлана Ракова люказ. Со доры нуналлы быдэ кӧня ке группаос люкаськыло. Аслаз быдэс улонэз спортэн герӟаськемын бере, эшъёсыз понна тазалыко луонъя дышетӥсь но, визь-кенеш но сётӥсь. Арлыдыз шоры учкытэк, быдэстонтэм ужпумъёсыз ӧвӧл шуыны луоз. Туннэ со шугъяськытэк мостик, шпагат, колесо упражнениосты быдэстыны быгатэ на. Я выступаю на сельских играх по полиатлону зимнему. Это включается там отжимания, бег на лыжах, стрельба. Ну, отжаться сколько раз можете? Ну, вот нынче я 50 раз только отжалась. А максимум? Ну, 70 раз было, когда по молодости. Светлана Раковалэн эшъёсыз тазалыкез кыдатонъя сюрес вылазы потыку табере сьӧразы тылобурдоослы сиён но куто. Уго туэ татын тылобурдо квартал кылдӥз. Егитъёс шырчик каръёс но тылобурдо сюдон интыос лэсьтӥзы. Нош азьланяз спортэн эшъяськисьёслы шутэтскон инты лэсьтон сярысь но сюлмаськозы. Со сяна, выль тӥрлыкен воркаут-площадказы но узырмоз. Татьяна Трофимова, Елена Керн, Юрий Егоров, «Иворъёс».